Pamiarsa, pamargin pembatasan kegiatan masyarakat PKM ring wates Kota Denpasar, parantaraning Kabupaten Gianyar, sampun mawit mamargi, saha katureksain olih tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kota Denpasar. Siki makasiki krama sane jagi nglintang ring wates Kota Denpasar katakenang indik tetujon ngranjing ka Denpasar, saha nureksain kawentenan e-KTP miwah surat keterangan kerja. Irika taler kalaksanayang pengecekan suhu tubuh majeng krama. Anutin seseleh ring lapangan, krama sane ngranjing ring wates Kota Denpasar kapanggih sampun anutin protokol kesehatan, sakadi ngawigunayang masker. Krama taler sampun ngejangkepin antuk makta surat keterangan kerja miwah identitas diri. Nanging saking panyatusan krama sane ngranjing, wenten 15 krama sane ten madue tetujon sane janten, tur nenten makta surat keterangan saking desa, wiadin saking genahipun makarya, kauduhang mawali. Pengendali Operasi PKM Kota Denpasar, I Putu Padma Dharma maosang, pamargin PKM ring Kota Denpasar sadurungnyane sampun kalaksanayang sosialisasi. Dane taler ngaptiang majeng krama sane jagi ngranjing Kota Denpasar patut sehat tur disiplin diri antuk anutin nglaksanayang protokol kesehatan. Cutetnyane nenten wenten pelarangan krama sane ngranjing ka Denpasar yening sampun madue tetujon sane janten tur makta surat keterangan kerja miwah ngawigunayang masker. Denpos nguningayang.